أول حاجة بشكر الحضور وبشكر على ال opportunity for giving this presentation. أنا طالب PhD in Swansea University في ويلز. عملت masters في شيفيلد، كنت برلمان الكانوني لما كان PhD student، وبعدها مشيت سوانزي. I'm currently in the final stages of my PhD. الصراحة حبيت أتكلم عن scientific writing in science، لأنه كسودانيين عارف إحنا we're really good in science and engineering، لكن we can't really communicate, we can't really write our ideas down and put them across. So ما الايميل بتاعي موجود والتويتر والفيسبوك. ان شاء الله اذا في any questions offline, you're welcome. Okay, so ال presentation هتكلم عن high impact research. What is high impact and how can we achieve it? Characteristic of scientific writing, journal conference selection, the structure, the system model, and so on. At the end, I will give an example about a journal paper I wrote. الحمد لله، يعني ال paper دي كانت in the right time. أنا شغال في project called Green Radio، بيتكلم عن reducing the energy consumption في ال mobile networks. فهو hot topic في ال communication now الحمد لله توفقت. I developed a metric on how to measure the energy consumption of a network. يعني مثلا خرطوم أو زي مثلا عملت equation، ال equation دي can be applied over the whole network. الحمد لله ال paper بتاعتي has been featured in the Advances in Engineering، هي زي journal في كندا، وهو as يعني a special as a paper of a special interest to the engineering community. فحدي example عنها وحدي few tips on what to take away إن شاء الله. Okay, joke من ال PhD comics. طبعا ال PhD بيكون نص وقته قاعد في، فنحن مشكلتنا في ال publication we don't follow the structure. يعني انا عندي result ما شاء الله كويسه وكده، لكن I don't follow the structure of the journal. انا بكتب ال paper بتاعتي واقول okay برسلها. ف دي بتوري انه يعني you have to follow the structure really carefully. يعني ما بعرف 1 over 32 inches between the margins وما أعرف. وال funny thing انه دي creativity engineering paper. فدي حاجة، الحاجة الثانية ال attitude. يعني لما يكون عندك attitude انك عاوز تعمل حاجة، ده more than half the way. فأنا عجباني ال quote دي من واين جريتسكي، هو hockey player، ice hockey player، وبقول "I skate where the puck is going to be, not where it has been." ف you need to look forward. يعني and يعني بيجي زمن opportunities you have to take, otherwise it's over. Okay, so what's high impact research? عشان أصحي الناس، what do you think أنا يعني high impact research هيكون شنو؟ يعني كانوري innovative, fundamentally new ideas, Solving problems. Solving problems. Current problems. Solving problems. حاجة ثانية؟ كثيرة كثيرة، ها؟ Area interesting للناس. Area interesting. Solving the problem. Hmm? Solving the problem. Okay. Present some empirical results. كنا نتكلم الدكتور عامر اتكلم عن empirical results. Based on work of others. اللي هو اتكلم مع الدكتور، اتكلم عن incremental or the research is incremental somehow. Is doable and can be replicated. يعني إذا عملت research is not doable, there is no benefit. Nobody can follow it anyway. You generate new questions. يعني أنت you solve a problem, but that problem makes people think of new problems. It's incremental again. It's innovative. فال paper. عشان تكون getting the high impact هتكون عندها combination of those points. يعني ممكن أنا يكون عندي fundamentally new idea وال idea دي generate more new questions وهي innovative. فأنا ticking three boxes. أنا ممكن الفكرة بتاعتي تكون incremental لكن هي present some empirical results. ف these two boxes وهكذا. ف دي how to get the impact. لو المثل بتاع لاعب الهوكي ده، نحن لازم نخلي في بالنا نحن عاوزين شنو اول، ولا عاوزين نوصل لياتو جول. ده هتكلم عنها لقدام شوي. لكن ال science and engineering is characterized بحاجات معينة ما زي ال social sciences. فمنها انه is highly result dependent، يعني مهما عملت لازم ال result بتاعتك تكون صح. يعني مهما كتبت وحنكت وزدت وعملت، ال result لازم تكون يعني accurate، انه دي engineering يعني حياة وموت، ما زي social sciences. فال quality، ال quantity وال quality وال focus دول كلهم بتحددوا ال result. و it's increasingly incremental برضه، لانه صعب جدا تجيب حاجه from scratch. وفي حاجه في politics كده في ال research، انه في ال science engineering لازم ال acceptance بتاع ال paper بيحدد ال editor in chief. فانت لما تيجي تكتب paper لل journal لازم تقرا ال editorial board، تشوف في هناك في واحد بعرفه، حركات زي دي يعني. فدي في يعني فدي من ال techniques اللي انا اتعلمتها مؤخرا بعد ما شفت ال journal الاولى. وبعدين تعامل ال journal في يعني لانه ال citations index بيعتمد على ال impact، بيعتمد على ال citation. فهل is it more likely for me to get more citation in that journal than this one or what؟ فإذا هي more likely فأنا بمشي لدي أحسن يعني. وفي ال science في low hanging fruits concept، يعني انت بتيجي داخل، انا دخلت ال energy efficiency دي في ال mobile networks، فانا ما اعرف عنها حاجه. ففي حاجات بديهيه، sleep mode، فدي الجماعه لخبطوها بدري. يعني تيجي تلقى الناس كلهم نشروا في sleep mode، كيف انه ال base station اللي هي الماس كده، كيف انه انت تكون عندك adaptive algorithm انه تعمل sleep mode حسب ال traffic، فتعمل prediction لل traffic. فدي اول ناس جو سريع سريع يعني اشتغلوا فيها. فانت لما تيجي لازم تعامل تشوف ال low hanging fruits دي في حاجه باقيه منها قبل ما تشوف الحياه البعيده شويه. فالزعلانين ديك الفرحانين ديك قاعدين ورا، يعني صعب صعب تصل. في journal conference selection، فقبل ما تكتب ال journal، انا دي اتعلمتها من البروفيسور بتاعي، انه بيعاين يقول لي انا مثلا نمشي لل journal الفلانيه، هو عارف يعني مثلا دي ال impact بتاعها كويس وعندنا فيها chance اكتر كده. فده زول يقوم يحدد، لانه ال journal ال perception بتاع ال result ذاته بيعتمد على ال journal. ال impact factor مختلف من discipline ل discipline. ال link التالت ده فيه factors بتاع most of the journals in science and engineering، فممكن الناس تاخده. النقطة بتاعت ال nationalities كبير. بالنسبة ل PhD students ال turn around time، يعني في journals بتاخد سنين، انا ال journal بتاعتي تاخد السنة ونص عشان يعني اخد سنة reply و6 شهور editing، شغلان يعني. ف ال paper motivation، يعني what motivates you to write that paper؟ انا بالنسبه لي كانت ال time، ال relevance of a topic، وال time كان hot topic، فانا this is the right time to go ahead with this idea. ف الحاجه اللي اتعلمتها يعني one of the tips انه استخدم ال mind mapping. انا ما اعرف واحد يتكلم عن ال mind maps، وهناك بتلقى كورسات تقدر تخش free يعني بيقدموها في الجامعه. فال mind maps بيساعد خالص، بتخليك تتشعب في الموضوع وتفكر في حاجات عمرك ما فكرت فيها. وانا الحته بتاعت try project expected results دي يعني بيني وبين ال supervisor بتاعي بنعملها، اللي هي مثلا عندنا ال idea الفلانيه، فبقوم انا بقعد بقوم بكتب، بعمل X و Y axis وبقول والله يا اخي انا داير ال result دي. فبختها في بالي. ف once إن هناك يعني it's more likely to get something similar. يعني هو ال development بتاع ال results بيتغير تماما، لكن بيكون عندك indication في البدايه. اذا انت عارف roughly عاوز شنو بتصل حاجه، لكن انت اذا خش كده ساكت you get nothing. طبعا في ال new concepts، وفي يعني فدي دايما الزول بيكون بيفتش is there any new thing about this idea I can take away and write another paper about. The example I like communication letters. مثلا واحد يجي يتكلم عن ال definition بتاع حاجة، يكون جاته الفكرة هو أصلا شغال في حاجة ثانية. ال structure بتاعت ال paper ما في، there is nothing يعني common، ما في حاجة standard. ف ال suggestion بتاعي انه to follow a structural terminology of the target journal. إذا أنت حددت where you're going, where the buck is going to be، فأنت you just follow the structure of that journal. لكن ال general ال IMRAD، ال introduction، method، result and discussion، دي standard internationally recognized يعني. والحاجة اللي تحدد ال acceptance بتاع ال journal هي ال abstract وال introduction وال results and discussion section. في science and engineering هي result and discussion. إذا أنت عندك result كويس و discuss it really well، بس ال abstract وال introduction يعني are equally important. فال abstract دي انا بتعب فيها شديد، دائما بلخبط فيها، لكن يعني ال supervisor بيساعدني وتعلمت في حاجات. يعني هسه تعلمت انه اكتب ال abstract story. يعني انا داير احكي قصه ال metric اللي انا عملته، فيفترض تكون ثلاثة اربع story. فانا بحكي، بقعد اتكلم عن انه ال energy efficiency مهمه لسببين: CO2 emissions ونحن ال climate change، ده السبب الاول. السبب الثاني ال cost، ال energy cost دي يعني في النهايه هي expenditure on a network operator. يعني it costs money when network operator wants to have high profit margins anyway. فدي كده بس دخلة الأولى، خلاص كده أنا حكيت إنه أنا جاي من وين، what am I talking about. بعد ذاك يتكلم عن إنه ال metrics دي مهمة، why it is important، لأنه in order to measure the consumption of a network or a technique you have to have a metric, you have to have a criteria. فدي النقطة الثانية. بعد ذاك بقول أنا عملت ال metrics، how did I do it، and then I talk about the result. فال abstract should match what the paper delivers. If I say إنه I achieved 50% energy reduction, if I say that in the abstract، لازم يكون في result showing that in the paper. ال introduction طبعا هي معروفة، لكن الحاجة new to use the funnel approach، اللي هو تبدأ هيك and go down. It's not easy، لكن logically thinking، انت بتبدا the significance of your research، بعد ذاك you go down until you talk at the end of the introduction about your research problem. وال paper الماشي بال style is very interesting، يعني you can't really move your eyes from it, you want to read it. فلازم انت، لانه في النهايه research، يعني اهم حاجه هي research problem. فانت if you lead nicely to this، then ال readability بتاعت ال paper بتاعك هتكون very high. ال results and discussion standard، بس ال graphical use of يعني ال tools الجديدة، ال graphs، لازم تكون يعني الواحد يلعب فيها شوية. يعني ما ممكن يجيب لي graph انا اخذت لي خمسة curve ات مع بعض، ما ممكن تكون ما ملون cross ات وبتاع. فيعني حاول الونها، حاول. ولما to discuss a result، يعني place it in the context of the current knowledge. يعني أنا قلت التكنيك بتاعي saving me 25% energy in the RF، المعدن، ال power coming out of the antenna. هقول what's the limitation of this. أنا بقول في يعني this and this saving is achieved under those conditions. This is applied in this network topology with this number of sites. The density of the users was this. I'm giving the context. Okay. بعدين how the conventional procedures are affected. If I cannot do the technique, that affects the يعني ال user mobility وال fairness بتاعت the users getting access to the network. For example, وفي النهاية keep some questions open. You say, "I solved this issue, I come up with this technique, but the scalability of this technique is another issue." Keep it open. وال technique ده اتعلمت, if you put this at the end of your paper, it give you more motivation to address this problem again. وبالعربي كده بتحفظ حقك، يعني بيجي واحد بيقرا ال paper بيقول الزول ده ما عمل ال scalability بتاعت ال result، وانا حصلت لي يعني، فبيمشي يشتغلها. لكن لما انت تكتبها، you will think, "Oh, he's going to do it anyway, so I'm not going to touch this area." Yes, it's very يعني dodgy tip، لكن it's very nice. A system model في ال science and engineering, you can't get some results without a system model. مثلا في ال mobile networks هتكلم والله انا شغال 3G، وال 3G فيه عدد ال users كده وعدد ال sites كده وال terrain بتاعي كده، flat terrain، hilly، ما عارف شنو، ففي parameters، فلازم تحدد. المشكله في الشغل بتاع ال communication انه في مليون system model، فالحاجه اللي انا وصلت لها في النهايه ان انا استخدم standard system models. طبعا انا ال system model ممكن يكون based on empirical يعني measurements، ناس مشوا RF antennas وقعدوا يعملوا measure وحددوا ال loss في الخرطوم كم وفي شندي مختلف كم dB، حاجات زي دي. فانا بقوم استخدم ال standard International Telecommunication Union، ال 3GPP وال IEEE، عندهم standard models وناس يعني well established في ال field، فانا بستخدم دي اللي بتديك يعني credibility اعلى انك تستخدم standard models. يعني ال questions اللي بتجيك من ال reviewers comments بتكون يعني it's not really critical، يعني it's not really serious. ال presentation بتاع results، في مشكلة إنه دائما إحنا في ال science عارفين يعني my result outperform or my technique outperform the XYZ technique, full stop. فهي okay، لكن ما interesting. هو في النهاية ال reviewer ده human being، لما يقرا ال paper فهو he wants to get this personal touch أو he wants to think, "Oh, this guy is good," أو يعني ده يحس إنه يعني هو مستمتع وهو بيقرا ال paper. لما أنا أكتب له حاجات كلها يعني كبيرة كده، لازم تكون في subjective في الموضوع، فتكون تخليها more interesting، تضيف حاجات، كلمات زيادة، تتناقش aspects حتى لو ما عندها علاقة. مثلا example، ال sleep mode technique اللي اتكلمنا عنه، okay، انا achieve ال sleep mode technique معروف انه achieve very high energy يعني savings، لكن nobody talks about the impact on the network، the quality of service بتتغير بكم، ال fairness بتاع ال users لما انت تكتب site وتفتح site وهكذا. فانت لو if you discuss those points, even حتى لو ما عندك results يعني to back them up, if you just say, "I expect انه حاجة دي will affect this by كده roughly،" يعني more interesting. Example، ال paper بتاعتي special issue on green mobile networks في مجلة فرنسية تبع Springer و Mines Telecom، ودي ال Advances in Engineering. دفعوني قروش عشان ينشروها، لكن. I'm really proud of it. Alhamdulillah. يعني هنا ال Advanced Engineering website بتلقى فيه كل ال current engineering results، ال hot results that's coming out. بيكتبوا كل 3 شهور، I think 35 دولار عشان تنشر ال paper. But يعني they contact you, they say, "We want to publish your result in our paper." You just pay them $35. فده انا ما حخش في ال technical، بس في النهايه بس داير want to show انه ال idea is very simple. انا كل اللي عملته انه قسمت ال network ل operational consumption في ال operation و consumption في ال service نفسها، وبعد ذاك خشيت in details في اي واحد وال component شنو وال interaction بيناته، وفي النهاية الحاجة اللي طرحت عليها a simple metric إنه how many joules you spend for each pip you transmit. Simple, yeah? Joules per pip. لكن يعني it's a relative measure، لكن you can compare anything with this metric. قمت زيادة، قمت عملت percentage metrics، سميته energy consumption gain، energy reduction gain. أنا عاوز أقارن two techniques، ف what is the energy reduction gain بتاع ال technique A من ال technique B، اللي هو ال energy بتاع ال system. انا عندي two system، system 1 و system 2. انا بحسب ال energy بتاع system 1 و system 2، بطرح من بعض، بقسم على الاول اللي هو 1 ناقص 1 على ال ECG، energy consumption gain. حاجه simple لكن critical. فقمت مسكت network، high speed packet access network، اللي هي هنا بيسموها ال 2.75 G، واشتغلت المهم قمت ال main result بتاعتي انه اكتشفت انه ال energy بتقل قدر ما تزيد عدد ال cells، وال trend في العالم انه الناس بتزيد عدد ال cells. Give me 2 minutes. ولا كويس. فالحاجة الكويسة انه في الوقت ده ما في زول كان عارف ال operational energy، how do you estimate، يعني مثلا ال station، ال mast ده، how much energy is consumed في ال power amplifier، في ال cooling، في الحاجات دي. ما كان في standard models. انا لما اشتغلت الشغل ده جبت ال equations general، وكان معنا واحد في research group، وعن طريق connections في ال industry وكده طلع ال figures بتاعت ال operation. فاشتغلنا، عملنا cooperative paper على قول الكالوري، وطلعنا انه ال curve الازرق اللي هو الاحمر، قدر ما تزيد عدد ال cells، عدد ال sites في ال network، ال energy reduction gain بيجيب، ما بتستفيد حاجه يعني، sorry، بتستفيد حاجه. لكن في الحقيقه لما تحسب ال operational energy تلقى روحك خسران. فدي كانت shocking لل industry، لانه يعني مع الناس كلها شغاله انها بتنقص في ال RF، وال RF is like 2% of the total energy، فال operation is really significant، ما في زول عارف. فبعد ال paper دي الحمد لله اخذنا good citations. بعد ذاك الناس بدات تتكلم عن ال architectures وكيف بدات ال focus بتاع ال research يختلف. فدي research strategy بتاعتي في writing journal papers او عموما. بكتب ال research question، بعد ذاك بحدد ال research question عن طريق واحده من ال methods، يا analysis، يا simulation، يا conjecture، يا assumption، حاجه بس انا assume، يا models، يا metrics. بعد ذاك بجيب ال result، بعد ذاك بعمل validation لل result، وبسأل روحي انا هل did I answer the research question or not؟ إذا لا، بعمل fine tuning، بلف ال circle دي لحد ما. هم بيلففوك ليها براهم، يعني بيخلوك تلف. ف ال combination، الحاجة المهمة هنا اللي عاوز اذكرها انه ال combination بتاع طبعا ال research question دي ال tools بتاعته، وال result دي ال tools بتاعته، وال validation دي ال tools بتاعته. ال combination بتاعتين ده اللي بيحدد انت ماشي في journal. مثلا الفكرة عملت models and metrics، عملت simulation model، لكن عملت specific analysis، mathematical analysis، وعملت case study، فكده يعني I complement them together فكانت good. لكن مثلا لو عملت more evaluations، more mass analysis، بمشي ل journal اكبر. فأنا شايف إنه if you take things away، anything from this today، it will be this one. Okay, time. What to take away اللي هو ال graph بتاع ال validation ده وال time. ال publication، المشكلة في ال research إنه ال research، I think إنه writing is research and research is writing، and if you don't write، you are not doing research، because لأنه أنت لما تكتب أنت كده لو فهمت. If you are not writing anything، you don't understand. You think you understand، but you don't. فال time، you need to start early. وفي ال relevance بتاع ال topic، زي ما قلت لك انا ال green ready ده hot topic، انا كتبت في right time. وال time to market، فانا لو ال paper بتاعتي نشرتها هسه ما بقدر بعينها، لانه by that time ال Chinese كانوا حيكونوا عملوها ولا someone كان حيكون عملها. ال attitude اللي هو ده بتاع البط، يعني لازم يكون في ال attitude بتاع انه ال ambition، انه واحد to go up and aim high all the time and take notes، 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 دي زي location، location، location. وال networking، مرات انت بتكون شغال في ال right field لكن ما عندك ال right connection. ف يعني حتى لو عندك ال right contents لل journal، وال editor مثلا ياباني في اليابان وانت قاعد في افريكا، you can't get that journal، simple as that. ده keep writing. وفي software اسمه لاتكس، انا عارف الناس اللي في ال engineering بيعرفوه، open source، فهو ده مفيد جدا، بيختصر عليك ال referencing والحاجات دي كلها. ده مثال لل thesis اللي بكتب فيها أنا، يعني بيوريك، بيعمل اي حاجه. فالناس تعمل جوجل اللي هو في techniccenter.org وتنزله، ان شاء الله يكون مفيد. شكرا جزيلا.